fɛɛ omanye. Naamɛi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ onukpai ni jɛ amralo lɛ mli, kɛ yada pita. Miikpee nyɛ ŋmɛnɛ kɛmiiba Ga Traditional Council lɛ. Bianɛ wɔbaada, klɛŋklɛŋ wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi akɛ edro wɔ, ŋmɛnɛ wɔna ebake shi yɛ biɛ. Bianɛ wɔbaatsa wɔnitsumɔ shishi. Ni akɛ wɔbaatsɛ wɔwulɔmɔ onukpa ni ji Nuumo Sakumɔ, ni ji Nuumo Ogbaa ni ji etɛ, ni ekɛ wɔ aya sɔlemɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Agoo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Niimɛi kɛ naamɛi. Mɛi ashi mɛi. Mɛi ashi Ju. Niimɛi Ju. Naamɛi Ju. Ɔbɔlɔ mawu. Ɔbɔlɔ mawu. Ɔbɔlɔ mawu. Eya ta nu wɔ. Ti ne ko. Kwame Sasafia, Mawu Tofo, baada ni bato shina wɔ yi. Ezi bɔbɔ to koto ri ga sha se bi o, awo nu ye, ofi to sa o, wa fle, na ntalo da, ɔbɔ tisha bɔ tsɛ, de de yi, amra sro, ate sro, o kuma kra, ta na ntsɔ, tsɛ ni shi, tsɛ ni ma. Ni ya kra mo, bi o to na mo na, ni sa mo to na, to na, to na, Ye bu na ga na bu te bu sa wa ma ku ya wa su ka ne ko bi no ha nya wo. E ra bu su bisa. Na yo na yi. Na yo na yi. Na yo na yi. O bere da kiriki. Amero bi amero. Bi amugi. Bi totro. Amɛfu amɛfu. Amɛnya amɛnya. Sika sika mbri. O fɛsha. Amɛtu amɛtu. Agbɔn yeli o. Satoku. Sananyina. Awotu kwa ashi o, ete okri kpo o, awo ete la wɛte, mama te mama, afi okoko, atsɔ nyɛ, tsɛ ni shwi, tsɛ ni mu, tsɛ ni shi atsɔ awo. Ee, oshe dudu, otama to koko tsi dɔti. Na, ila ni ato sa fi koko, awo ba yi kwa to awo. Na ko to wo ko ti nunu, ko jo wa na he. Eni kan shɔ, bianɛ ko Ga, ni enyɛ lɔ, ni ji Regional Minister, ni ashɛ biɛ nɛɛ, wɔfã ni fioo kɛ shɔ shi nɛɛ, majɔɔ nɔ nyɛ wɔ. Wɔbajɔɔ mɔ jurɔ kɛ party lɛ, kɛ maŋ ba lɔ fɛɛ, ministers kɛ wɔna ko kɛ nibii fɛɛ, ata, kpa fɛɛ na gbekɛ bi ji wɔ, kɛ nɔ fɔ sa, nibii fɛɛ, bɛ ni wɔkɛ, tswa, ni wɔnyɛ afee wɔ fɛɛ. Kɛ tsɛmɛi baakpɛlɛ mi, miikwɛ maye oya, koni amralo Akwashɔŋ lɛ ni ebadamɔ hiɛmɛiji lɛ, ni majie amɛ kpo mashi. Kɛkɛ kana. Yoo, bɛ mɔ ni nyiɛ Akwashɔŋ nɛɛ hiɛ kɛba biɛ nɛɛ, ni lɛ nɔŋŋ lɛ ebaajie eko etsɔɔ Ga Traditional Council lɛ. Eji Member of Parliament for Ayawaso Central Constituency. Enɔ hu lɛ, be ko nɛɛ nɔŋŋ, ebaye Deputy Minister for Interior. Enɔ hu lɛ, eye Deputy Minister for National Security. Ga krɔŋŋ, Ga fɔmɔbi. Bianɛ lɛ ji the Greater Accra Regional Minister, ni ji Honourable Henry Quartey. Kɛ anu ehe nɔŋŋ, baakɛɛ, let's make Greater Accra work. Ejaakɛ no ji nɔ ni ji aflaŋaa ni eshiɔ kɛkpaa Ga maŋ fɛɛ. Emasaŋ tuuntu lɛ, bɛ the first female mayor of Accra. Lɛ nɔŋŋ hu ji former MP kɛha Okaikwei North ni amɛshi etɛ sɔŋŋ, etsɛ ko nɛɛ nɔŋŋ ni afɔ enɔ oshiki. Ni akpɛlɛ nɔ akɛ shi bɔ ni president wie lɛ, Nyɔŋmɔ shishi ena miba akɛ the mayor of Accra, egbɛi ji Honorable Elizabeth Naa Kwatsoe Tawia Sackey. Yɛ jɛmɛ nɔ lɛ kulɛ bɛ etsɛ kuu kwraa ni kɛ mayor ba ni mayor ba shwa. The former mayor of the city of Accra and now the second term member of the Council of State, Honorable Nii Adjiri Blankson. Esɛɛ kɛ Nii Daakutso Otsi ni ji klɛŋklɛŋ. Kɛtsa lɛ nɔ kulɛ, bɛ amralo kpee ni yɔɔ region lɛ mli, ni ji Regional Coordinating Council lɛ, amɛ chief director ni ekwɛɔ woji ŋmaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ administration gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, egbɛi ji Mrs Felicia Dapaah. Jɛmɛ nɔ lɛ kulɛ bɛ the Metro Coordinating Director kɛha Accra Metropolitan Assembly, egbɛi ji Mr Benjamin Nii Armah. Jɛmɛ lɛ kulɛ bɛ wɔnyɛ wɔ former member of parliament kɛha Okaikwei South nii amli, egbɛi ji the Honorable Ahmed Attah. Ekɛ Ga Mashi nii amli lɛ, kpele ko yɛ AMH shishi ni atsɛɔ lɛ GAMADA. Amɛ amɛkwɛɔ Ga saji kɛ Ga gbɛjianɔtoo kɛ nɔyaa, ni ji GAMADA director, egbɛi ji Mr Nii Teiko Tengo. Kɛkɛ Akwashi ni yɛ regional ministers kɛ mayors ni amɛnaa eba kpe shi yɛ hiɛmɛiji anajiashi. Ni nuumo ni ji mɔ ni yɔɔ wɔhiɛ kwraa ni ji the regional minister, ebaajie he ko etsɔɔ council lɛ. Wɔ ntsɛ, bɛ kɛji wɔba Akwashi wɔkɛnyiɛ nɛ. Wɔba nɛ bɛ, miu, abifao fioo bɛ na mfosa, ni na trɛ oshi nɛ, atsɛɔ mi Nii Kɔkɔe Klɔte. Bɛ mi nɛ, miyo tsɛmi miha regional minister of the Greater Accra Region. Taflatsɛ, jeee kooloo ko tsa wɔ shi ni wɔbaje kpo yɛ biɛ. Shi wɔto yi akɛ shi eshɛ be ni esa ni wɔ regional minister, Tsofe ni yɔɔ ŋwɛi, egbele gbɛ agbɛnɛ akɛ shi ekɛ enane abawo shia wulu nɛɛ, koni ejie he ko etsɔɔ Ga Traditional Council lɛ, ni ji he ni Ga fɛɛ la yɔɔ. Hewɔ nyiɛmɔ kuku eshishijee kɛ naagbee lɛ nɔ nɛ, akɛ esa ni eba ni ekɛ enane abawo shia, koni ejie he ko etsɔɔ. Shi taflatsɛ, kɛji afɔ biyei lɛ, jeee bi lɛ lɛ tsɛ jieɔ he ko. Bi lɛ tsɛ ni jieɔ bi lɛ he ko. Hewɔ kɛ dromɔ afee wɔnɔ ni baagbɛlɛ, bɛ wɔbaatsɛtsɛ, ni ji Ga tsɛ, koni eba ni ebajie bi lɛ he ko etsɔɔ. Hewɔ kɛ abaagbɛlɛ mli lɛ, mafɔ nine matsɛ Nii Daakutso Otsi, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ shi Honorable Stanley Nii Adjiri Blankson, member of the Council of State for Greater Accra Region. Ga naa shishi naa kpakpa. Loo nɔ naa, wɔfɛɛ wɔbagbe ahu akɛ wɔbinuu Henry Quartey ni etsu nii aahu yɛ he fɛɛ he. Ni hiɛ ni eyatsu yɛ Ga. Eha ele nii, ni ele be ni akɛɔ akɛ feemɔ, be ni abaakɛɛ akɛ ka. Akafee. Bani, tsɛlɛ fɛɛ, na kɛ, ebagbo Ga, ema shi. Jeee Ga kɛkɛ ni ebagbo ema shi, shi ebagbo Ga, Ga ema shi. Shi ni wɔta, Gamɛi agbɛnɛ amɛna, amɛgbaa akɛ, shi amɛna amɛhe akɛ Ga Dangme kɔmɔbi. Nɛkɛ gbɛ ni wɔbaawo government lɛ hewalɛ. Ni kɛ Gamɛi fã ni aya, ebaana akɛ Ga sɛɛ shi. Nɔ ni ji enyɔ, he ko ni atsɛɔ jɛmɛ AMA, taflatsɛ, ni mɛi, mitsu yɛ jɛmɛ, esaŋ ni, ni mi ni miyɔɔ jɛmɛ, mikwɛ kui 300. 300. Eni ana, amɛbɔ nɛɛ, mɛi ni ba fɛɛ, ekwɛ, ekome, enu, ekome, enu, enu. Wɔnyɛ ni matsi ta lɛ, ehiɛ lɛ, etɛ. Ni etɛ, atsumɔ, nitsumɔ yɛ waa, nitsumɔ ni ka Ga, ekɛ ni, kɛ oba Ga, ni Ga, bɛ, fali, fali yɛ, lɛ sɛɛ, aba. Ni wɔbo lɛ, okɛ esa ni, ena shɛ, abo yoo, ni akpa kɛkɛ abo. Incoming call from Beth. Yoo lɛ, ebaanyɛ ni etsake Ga eha wɔ. Ni eha Henry Quartey, yoo lɛ, ni ekɛkwɛ he, ekome. No egbɛ atsa mi. Wɔ eshidamɔ nɛɛ. Ni shi ntiti, ni mɛi, ni shi ntiti akɛ shi, mɛi, amɛwo mli ŋkpele kɔkɔɔ. Yɛ he ni wɔjɛ, ni wɔkɛkɔ, gɔŋ wɔkɔ, gɔŋ wɔkɔ, ayi shi nɔ. Wɔmiiba, amɛ, mɛi enyɔ nɛɛ, amɛba ni amɛbabo Ga, amɛma shi. Taflatsɛ, taflatsɛ, wɔtsɛmɛi abei bibii ni yɔɔ, etsɔ, ayi shi akɛ shi. Eba ni ebafee ni Ga atsɔ tamɔ Ashanti. Shishimɔ akaba dɔŋŋ. Shishimɔ kɛ eba, lɛ ebaajɛ wɔhiɛmɛi ni ekwɛ amɛkɛ wɔbinuu nɛɛ kɛ wɔbiyoo nɛɛ tsa. Shi emɔ nibii ji nitsumɔ naagba. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya nɛɛ, esɛɛ efo. Mɛi ni naa nɛɛ, mɛi ni naa nɛɛ lɛ, emɔ ko, ebi akɛ, amɛbaajɛ amɛjwɛŋmɔ mli faŋŋ, ni amɛwa, koni Ga abahi aha wɔ fɛɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, tswa mɛi aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Ni otsɛmɛi yɛ. Tsɛmɛi bo toi. Klɛŋklɛŋ, wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi. Klɛŋklɛŋ, wɔbaada Tsɛ Ofe lɛ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ eha je kpakpa etsɛre wɔ. Ejaakɛ gbɔmɛi adesai susuɔ nibii ahe. Shi Naa Nyɔŋmɔ ji mɔ ni haa enaa. Wɔ, akɛ bɔ ni wɔ nuumo, wɔtsɛ, wɔsuɔlɔ, wɔnii, wɔpapa, Nii Dakutso Otsi, etsɔ hiɛ ewie. Lɛɛlɛŋ ni wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ ni be ko ni ewo nɛɛ, ŋwɛi wɔ Ga Mashi, Wɔnu lɛ mama ko ni wɔwo lɛ Ɔkuji Amaŋ kɛ onukpa Akai yɛ maŋtsɛ agbo naa, ni ji His Excellency, the President of the Republic of Ghana and the Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ejaakɛ yɛ amralo gbɛfaŋ, esa ni ena naadɔlɔi yɛ regions lɛ, kɛ ejɛ naa kɛkɛ eda yɛ Metropolitan Municipal District Assemblies lɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ MMDCs. Wɔle lɛ, akɛ baton wo lɛ ni a swear me in on the 11th of March, ni ji afi nɛɛ. Shi mamɔ, otsame, mamɔ, mile jana ni fioo. Ni miyi shi kpakpa kpakpa kpakpa, ewɔ ya fee ko tɛŋ fɔŋ. Mihiɛ ko yɛ party lɛ. Ni esa ni mabashi agbo. Ni atsa lɛ ajɔ awo daa mi. Ona tsɔ mi daa, mabɛ shika mɔ yɔɔ. Ni afee gbekɛ fɔŋ fioo. Ni ejaakɛ, ni mikwɛ mina akɛ shikpɔŋ, party lɛ nɔ ewo du fioo. No esa ni makwɛ akɛ, wɔnyɛ wɔna kane ni egbɛ rubaa. Koni agbɛnɛ matsɔɔ mi gbɛ. No, wɔbaje nitsumɔ. Bɔ ni niimɛi kɛ naamɛi, bɔ ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛsusuɔ, kɛ be ko ni eko, nyɛle ni Ga-Dangme kɛ Ga Mashi tuuntu bɔ ni eka shi ni eja jogbaŋŋ. Efee tamɔ nɔ ni edɔ fioo, taflatsɛ. Wɔ, be wɔbayi John akɛ ebaahi lɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, nyɛsɔlemɔ, nyɛfaikpamɔ, nyɛkɛ nyɛ wɔsɛɛ, wɔhiɛ mli lolo ni wɔmiijaje gbɛ. Be jɛmɛ nɔ hu lɛ, be mli ni mifee akɛ obagbɛnɛ maba, koni mabana niimɛi kɛ naamɛi, wɔwulɔmɛi kɛ wɔ onukpai yɛ biɛ. Ni bala akɛ president eto he akɛ, be mli ni damɔ enajiaŋ yɛ assembly sɛɛ, esa ni eshɛ be ni esa ni afɔ amɛ oshiki. Wɔ, mikɛɛ oo, be mikɛ tɛ kome baagbe loofɔji nɛɛ. Ejaakɛ, mile akɛ taflatsɛ, onukpai ni kɛ aba, esa ni aba shi kome, aba shi dɔ kɛ shi tɛ kɛ be esa ni yɛ biɛ. Bo, migbekɛ jwɛŋmɔ, be mli hu lɛ hu makpa fai kɛ ntɔ akɛ kɛ. Akɛ, be wa mi akɛ, namɔ ji mɔ ni president baatsɛ. Koni be tsɛ, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ to egbɛjianɔtoo fɛɛ. Agbɛnɛ, be mli nɛɛ ni ji, mɛi ji nɔ fioo, ni president lɛ ha nɔ Ga Mashi naa, aloo Ga-Dangme naa, kɛ lɛ ba. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, lɛɛlɛŋ president lɛ batsɛ. Ni etsɛ, jeee taflatsɛ, jeee nɔ ni pɛ tsɛ. Assembly sɛɛ fɛɛ feɔ 29. Ni ji Ga-Dangme. Ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, wɔfee kome kome, 26, ni ji 26 yɛ mli. 26 lɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbi tuuntu. Nyɛ nyɛmi yoo, nyɛsuɔlɔ, nyɛnabi, ni ji Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey. Lɛ ji mɔ ni bianɛ, lɛ Accra Metropolitan Assembly, assembly members lɛ fɛɛ ni akpe shi. Ni amɛjwɛŋmɔ, amɛsusumɔ fee ekome. Amɛfɔ oshiki 100% amɛha lɛ. Wɔ bɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, niimɛi kɛ naamɛi, wɔbiɛ nɛɛ baa, bɛ taflatsɛ, Ga fɔmɔbii tuuntu ji wɔyei enyɔ fɛɛ. Wɔsusu akɛ be lɛ eshɛ. Ŋmalɛ yɛ Ecclesiastes chapter 3 kɛɛ, Naa-Nyɔŋmɔ eto nɔ fɛɛ nɔ kɛ be. Wɔsusu akɛ ŋmɛnɛ ji be ni Naa-Nyɔŋmɔ eto. Koni wɔyei enyɔ, wɔkɛ wɔtsɛ Nii Dakutso, ekɛ wɔ aba wo jɛmɛ. Akɛ gbekɛbii lɛ, wɔyi afee wɔ flɛflɛ. Wɔtumɔ, taflatsɛ tamɔ Ajemle Kutu. Ni kɛ wɔmiitu lɛ, ekolɛ wɔyaleŋ akɛ gɔta nɛɛ lɛ atu. Ekolɛ shinaa ko yɛ ni atswa. Ekolɛ mɛi komɛi hu lɛ hu atsɛ amɛleebi. Shi akɛ wɔba. Koni hiimeji lɛ ajɔɔ wɔ kɛ jɔɔmɔ. Ni amɛtsɛ lɛ adɔ amɛwo wɔ daa. Ni afee kɛ wɔfã wɔnaa nii lɛ, bɔ wɔle wɔnaa fã. Agbɛnɛ hu lɛ, kɔɔyɔɔ ko miitswa. Nakai kɔɔyɔɔ ebi koni ekɛ mama atsa mama. Ni wɔfɛɛ wɔnyɛ wɔfee kɛmɛ kome. Wɔna afee ni Ga-Dangme, ni wɔwo lɛ ni edamɔ shi. Wɔwiemɔ ko kɛɛ, wɔblɔ yati, wɔbɔle kutu, wɔkpe, wɔje bu, wɔje nu. Ni wɔkpɛji anɔ ajɔ. Misusuɔ akɛ nɛkɛ blɔ nɛɛ, be eshɛ. Nɔ ja mi. Be eshɛ ni nɛkɛ blɔ nɛɛ agbɛnɛ, esa ni eyi ati. Ejaakɛ blɔ hu lɛ kɛ okɛ bɛ fu. Shi kɛ okɛ blɔ bɛ, kɛ ebaafu. Ejaakɛ asɔ be ni eflɔ. Belɛ ebaaflɔ mɔ fɛɛ mɔ. Ni mɔ jɔɔmɔ naa, ni mɔ etoko nakai. Oo, esa ni wɔha ni wɔGa wiemɔ ni kɛɛ wɔblɔ yati. Wɔblɔ yati. Ni wɔbɔle kutu, wɔnyɛ wɔkpe. Wɔna afee ni wɔnyɛ wɔje bu lɛ, ni kɛ wɔje bu lɛ, ni nu aje mli aha wɔ. Wɔna afee ni wɔkpɛji anɔ ajɔ. Ni wɔmiibatsɛ nyɛmi yoo ni ji Elizabeth Naa Kpatsoo Sackey. Koni kɛ nɛkɛ mi hu ajie mi kpo. Mijie mi kpo. Otsa ko da yɛ. Nɛkɛ mibaji lɛ, migbɔ egbo nyiɛmɔ. Mi hu mijie mi kpo shi bɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ shi nakai. Ni otsa mi yɛ jɛi. Oha ni eshɛ ni ebi akɛ, ebii enyɔ wɔdamɔ shi. Ni akɛ, taflatsɛ, niimɛi kɛ naamɛi ni ekpe shi yɛ biɛ. Ga nyɛnɔ ni. Nyɛ tuuntu lɛ, nyɛji shikpɔlɔi. Wɔ dani nyɛmi yoo baawie lɛ, mina shiwoo ni mikɛbaaha nyɛ. Ni midamɔ president najiaŋ ji, wɔkɛ RCC lɛ baawo nyɛmli. Wɔkɛ AMA lɛ tuuntu baawo nyɛmli. Be ko ni eho eko afeɔ lɛ dual carriage. Lɔle enɛ nyiɛ biɛ, enɛ nyiɛ biɛ. Shi wɔyɛ enyɔ nɛɛ tuuntu, wɔsumɔɔ ni wɔ fɛɛ wɔkɛyanyiɛ city kome nɔ one way. Wɔ, leebi jio, shwane jio, gbɛkɛ jio, nyɔɔŋ jio. Ni otsa mi wale shɛ ni mɛi kɛ naamɛi bi akɛ be fɛɛ be ni abaatsɛ wɔ, wɔbaaba. Ni yɛ nɔ hu lɛ, wɔ ni wɔtsɔ yɛ wɔkɛ, wɔle fɛɛ, wɔ ni wɔle fɛɛ. Amɛji shikpɔlɔi. Wɔ bɔ ni amɛsumɔɔ ni Ga-Dangme, Ga Mashi aya lɛ, wɔbaakpa fai. Amralo nɔ yɛ. Ni maŋtsɛmɛi anɔ yɛ. Wɔ mɔ kɛ mɔ baawo nɔ, ni ebaaya mli. Ni wɔsusumɔ ji, kɛ nɔ ko nɔ bɛ, afɔ wɔ nine. Koni wɔba, ni akɛ wɔ ato, akɛ abɛku aŋmɛ biɛ, akɛ etsɔ aŋmɛ biɛ. No hu wɔha naa shiwoo, akɛ wɔbaafee. Ni otsa mi bɛ, oha ni eshɛ niimɛi. Naamɛi bi akɛ. Bɛ agbɛnɛ, maha onyɛmi yoo hu afee gbi afi oo. Shi mi lɛ miyɛ. Be fɛɛ be ni mibaatsɛ wɔbaaba. Agbɛnɛ hu lɛ, ni wɔba nɛɛ, wɔna bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Ni mɛi nɛɛ kwraa ni nyɛmi yoo baawie. Bianɛ, esa ni akɛ ayilɔ futa kpakpa biɛ ni afee biɛ ba. Hewɔ mikɛ AMA baawie nɔ ni wɔta shi. Wɔtsi directors enyɔ yɛ biɛ. Ni wɔkpa akɛ shi mɛni gbɛjianɔtoo wɔbaato koni wɔha ni wɔ Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, ni taflatsɛ yɛ shibaa mli, taflatsɛ ko ni otsa mli. Ni eha ni wɔ anunyam kɛ agbojee aba biɛ. Akɛ, ashinɔ kpakpa egbɛ. Enɛ hewɔ, akɛ wiemɔ fɛɛ ni eda kutso kɛ nyɛmi onukpa Aaron ewie. Misumɔɔ mawie babaoo matsɛ sɛɛ. Ejaakɛ, akɛ, tsɛnsi aloo ayawa ni gbɔ kokoko lɛ, nii ko, nii kpakpa ko bɛ mli. Hewɔ, miikpa fai ni mawie akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ewie, ni mitsɛ kɛ nyɛmi onukpa nɛɛ wie, ni mafɔ sɛɛ, ni wɔbaamɔ mli. Ni nɔ ni wɔdamɔ biɛ wɔye, wɔbe wɔkɛɛ, loo krɛdɛɛ wɔbaatsu mli. Ejaakɛ onukpa gbe obu abɛ akɛ, mɔ ni jeɔ gbɛ, enaaa akɛ esɛɛ kɔndɔ. No hewɔ mabi akɛ ni wɔyaa nɛɛ, kɛ nɔ ko kwraa ni wɔshi, ni wɔnaaa jogbaŋŋ, amɛyɛ hegbɛ ni amɛtsɔɔ wɔ, ni amɛhɛle wɔ shi. Ni hemɔkɛyeli akɛ wɔkɛ tsui jɔɔ amɔ mli. Bɔ ni afee ni nitsumɔ ni wɔtsuɔ, ejɔ naa, tswa loo baa. Nyɛmimɛi, wulɔmɛi, bɔ ni onyɛmi yoo, yɛ gbɛ kɛ nɛ. Etsɛ bo toi. Bɛ onu ni eshɛ ni, nyɛmimɛi, ena nɛ bi akɛ. Wɔbaa bɛ fioo, taflatsɛ. Akɛ klante ko yɛ ni fu nyɛ kɛ hu. Ni nakai klante lɛ ha ni nyɛwie mli, aloo wie mli, efeɔ falefale. Nakai klante lɛ be ha ni efeɔ akɛ kɛkɛ. Ni klante lɛ bako. Wɔbaato gbɛjianɔtoo. Nakai klante lɛ, enyɛ ni eshɛ. Nyɛmimɛi kɛ naamɛi, ejaakɛ wɔna wɔle akɛ, kɛjɛ saa nɛɛ, ebashɛ. Wɔbaato nakai gbɛjianɔtoo lɛ. Klante nɛɛ ni ji lɛ fɛɛ, wɔbaata wɔ. Mɔ kɛba. Koni agbɛnɛ eye nusa, mɔ kɛfata. Agbɛnɛ kɛ nyɛmimɛi kɛ naamɛi nyiɛ, ba agbɛnɛ akɛ amɛnyɛ amɛhu jogbaŋŋ. Ni amɛkpa amɛhu awa. Amen. Bina. Bimɛi. Wulɔmɛi. Wɔnyɛmimɛi. Shi ni damɔ shi akɛ tsɛ. Eha mɛi enyɔ nɛɛ. Dani wɔtsɛ baafã ebi amli. Misumɔɔ ni miba tamɔ government lɛ kɛ Ga ni matsu wɔtsɛ Henry Kwofie kɛ wɔnyɛ Kwatsoe Saki. Ni matsu amɛ. Ni mawo nyɛ. Nɔ fɛɛ kɛ sane ko ba, mabi nyɛ. Particularly ni Ga. Yɛ ole. Ni ago yi, yɔɔ yi. Ni amɛtsu nii ahu. Ni government lɛ, akɛ sane. Bɛ nane, akɛ ha. Ebaaye oo, eye oo, ebaajɛ, ni, taflatsɛ, ni Ga, kɛ oyi, tsɛ. Mɔ bɛ, miwiemɔ fioo nɛ. Mɔ bɛ. Ni wɔkpa, ni wɔkpa, ni wɔshwɛ wɔ ni. Ni wɔtsu, ni, akɔ ni ni ni, ni wɔ ni ni ni, kɛ ni ni, kɛ ni kare ni. Koni nyɛ nɔ kɛ aba mashi. Ni Ga, ana nɔ ta, ekɔ, ni ebu. Tswa, ni wɔya fi wɔ. Sakumɔ Kɔɔle Tsɔ, ji nɛɛ shi. Ji nɛɛ. Ŋmɛnɛ, the ruling government, ni ji NPP party, ni amɛhiɛnyiɛlɔ ji His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wɔ regional minister, Honorable Henry Quartey, Mayor, First Lady Mayor of Makola, ni ji Honorable Elizabeth Naa Kwatsoe Sackey, onukpai fɛɛ yɛ Ga, yɛ amralo mli, ni ji Member of Council of State, ni ji Nii Dakutu Tsi klɛŋklɛŋ mɔ, ni ji Honorable Stanley Adjei Johnson. Ni edamɔ amɛsɛɛ, ni eto amɛ ewo Ga, akɛ lɛɛlɛŋ, yɛ amralo gbɛfaŋ gbɛ, kɛ atao Ga abaabi. Yɛ kusum gbɛfaŋ gbɛ nɔ, kɛ atao Ga abaabi. Wɔfɛɛ wɔtsa ya nɔ tsu fo ni efee shwɛlɛ. Ni amɛba nɛɛ, amɛba kɛ nine kome, wɔkpɛkpɛ ni ji enyɔ efɔ amɛ. Nitsumɔ ni amɛbaatsu, amɛtsu. Nitsumɔ ko kwraa ka wa ha amɛ. Kɛ wɔfɛɛ wɔtsa ni wɔfee ekome, nitsumɔ fɛɛ afee mɛni? Wɔbi wala, wɔbi shade, wɔbi jɔɔmɔ, wɔbi nɔyaa. Gamɛi amɛle mɔ jɛmɔ. Shade to eko. Ni jɛmɔ ni ajɔɔ, ajɔɔ bo mɔ ni. Shi no mɔ wa kanya wɔ. Ni wɔfee kpakpa. Kɛ mɛi ni atswa amɛsɛɛ amɛha mɔ shwane lɛ. Kɛ shɛ mɛi. Ɔnɔ ni amɛtswa amɛsɛɛ dɔŋŋ. Shi amɛbaajie bo kɛjɛ duŋ lɛ. Kɛba kanye lɛ. Ni ana nitsumɔ kpakpa ni atsu. Nitsumɔ amɛje shishi momo. Ni he ni ashɛ, atsa nɔ kɛ. Wɔshwie ji, Ga afee falefale fe mɔ fɛɛ mɔ. Ga afee tsemɔ he aha mɔ fɛɛ mɔ. Ni mɔ ko baama nɛɛ mli ni ena ni ema Ga. Mɔ ko shi maŋ nɛɛ mli hu ni ena ni ebama Ga. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ Ghana maŋ fɛɛ, kɛ wɔ nitsumɔ da. Shi mɔ ko ha amɛ. Ghana shwɛ wɔ nɔ ajɔɔmɔ kɛ nilee. Kɛ anɔkwale. Nɔ fɛɛ nɔ ni abaatsu kɛ anɔkwale. Ni amɛtsu mɔ ni efɔ yi. Amɛkati nibii aye fioo, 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 fioo. Kɛ amɛtsu amɛsɛɛ amɛha amɛbii komɛi pɛ, ekɛ tɔkemɔ baaba. Ebi mɔ tɔkemɔ fioo ni. Ni amɛba ni amɛba ni Ga Okloji nɛɛ pɛ. Okɛɛ mɛi Ga fɛɛ amɛwawa tu. Amɛhe gba amɛna he fɛɛ. Kɛ tsɛmɛi yɛ. Ni amɛshi amɛsɛɛ pɛ. Nɔ ni fɛɛ ni amɛfee fɛɛ mɔ ni. Okɛɛ wala jɛ wɔ ni na. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfee fɛɛ shwɛlɛ nɔ. Agbele amɛjwɛŋmɔ mli. Kɛ abaadamɔ mɔ ko hiɛ ko kɛha mɔ kɛ Ga. Amɛteŋ shɛ nɔ ko amɛtoi naa fɛɛ. Mɛi ni ajɛ maŋsɛɛ ni akumɔ amɛ fɛɛ bafee jɔɔmɔ. Efee shade. Kɛ amɛnyiɛ Ga ni amɛtee shika, amɛtee wala. Amɛtee shade fee jɔɔmɔ kɛ gbɛku kɛ bote amɛdodɔ mli. Amɛya amɛjɛ kojɔ ni ajɔ amɛ. Nɔ ni mɛi ni amɛmɔ fee shade. Nɔ ni ji amɛnɔ ni ekatsɔ amɛ gbɛ. Wɔshwie ni ji. Nɔ ni aje ji. Amɛgbe naa. Kusɛ, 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 kusɛ. Ni Ga ana esi. Ni wɔbɛ ko kɛ wɔ. Shi fe fai wɔkpa. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni afee kɛ suɔmɔ bɛ mli efee omanye. Shi mɔ amɛ mli. Amɛsumɔɔ wɔ, wɔsumɔɔ amɛ. Nibii ni tumɔ fɔfɔi ni wɔjaje. Ni eba ni yoo ni. Hiɛ batsu aahu. Ŋmɛnɛ kɛ be shɛ. Okpa kɛ wɔshwie ji ja kɛ lɛ. Ɔnɔ ni hiɛ tsu. Etsu po fe nakai. Ni ji mɔ nɔ kɛ na. Tsɛre damɔ amɛsɛɛ, wɔkɛ wala fee nɔ. Ni edamɔ amɛsɛɛ, ni kɛ sɔŋŋ wɔkpa amɛsɛɛ. Efee ni atsa amɛ yɛ. Ana. Kɛ atsa amɛ kɛ fɔŋ lɛ, ni adamɔ bo we. Shi kɛ atsa amɛ kɛ shwane ni kɛ akpɛ. Ni ayɔse amɛ fɛɛ ni amɛta. Atsu amɛ kɛ mɔ. Atsu amɛ shikpɔŋ nɛɛ mli. Ni kɛ bɔ fɛɛ ayɔse amɛ. Ni atsa amɛ mɛni fu ni kɔ fɛɛ. Ni amɛba amɛbɔ bo. Ni amɛya amɛyɔɔ bo ni. Ni amɛna akafee shikpɔŋ pɛ ni efee naa ni. Shi amɛkai mɛni bi ni. Ni daa ni amɛwo. Shwane kakadaŋ nɔ kakadaŋ. Ni amɛna wɔ. Yɛ amɛlamɔ mli, yɛ amɛnitsumɔ mli, kɛ amɛna wɔ pɛ, wɔkutu amɛmumɔ, wɔnilee tɛke amɛ koko, efee jɔɔmɔ ya, wɔsɔ nɔ amɛ afee ni fo ni, atswa kɔ nɔ kai, mafee nɔ, tswa nɔ wɔnyɛ amɛ. Ni akɛba, ifi omaŋbii lɛ kɛ ye odase. Wɔkɛ yoo tsɛ mi yɛ jɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nii Ga, niimɛi, wulɔmɛi, mɔ ni amɛyi amɛ fɛɛ nɛɛ. Agoo, nyɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Wɔ Honorable Minister, Quartey, Regional Minister wɔ Council of State, ni ji Honorable Stanley Nii Adjiri Brunson, wɔ new mayor, mayor of the city, Naa Kwatsoe Elizabeth Sackey. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔmiikpee nyɛ kɛmiiba shia wulu nɛɛ mli. Kɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ, mɔ kɛ mɔ woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Mɔ ko mɛni yɔɔ bɔlɔ ni. Kɛ mɛi enyɔ ka shi lɛ, dani La tɔ yɛ amɛteŋ. Gbi nɛɛ, ni ji nɔ ni wa Ga sɛi, kɛha Ga atswaa kɛ shimaa. Nakai gbi nɛɛ fɛɛ nɔ egbɔ. Ni egbɔ yɛ nɛkɛ gbi nɛɛ ahe, amɛhewalɛ. Amɛhewalɛ. Miiba ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni mikɛ nyɛ, bɔ ni wɔ regional minister ye gbɛ kɛɛ, akɛ shi road lɛ, eyaaa nɛkɛ kɛ nɛkɛ dɔŋŋ. Shi moŋ lɛ, wɔbaayi gbɛ kome nɔ ni wɔtsa yaa, ni amralo lɛ kɛ Ga akpɛ, koni agbɛnɛ, yɛ ni shikpɔŋ yɔɔ, wɔkwɔ, ni wɔjaje, ni wɔto gbɛjianɔ, ni wɔsa, ni wɔkɛya wɔhiɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wiemɔ fioo ji, bu ni wɔje ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, eje nu, ni kɛ wɔyɛ ko wɔnu lɛ, Ga yaa nɔ, Ga fɛɛ kome, Ga dishi adamɔ shi, Ga omanye aba. Boni, boni. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ ji, Niimɛi Aju, Naamɛi Aju. Wɔkɛ shidaa ha niimɛi kɛ naamɛi fɛɛ, akɛ amɛha wɔba yɛ biɛ. Ni wɔtsa Ga nɔyaa mli. Atsɔɔ wɔ aahu kɛkɛ, mɛi ni baaho tete. Mɛni afamɔ mɛi he aha wɔ. Ni wɔtsɛ, Nii Adjiri Brunson, Honorable, nyiɛ amɛhiɛ kɛba, ni ji wɔ Honorable Regional Minister, kɛ wɔ Mayor, ni wɔna, ni wɔyɔɔ akɛ amɛba kɛ nii kome lɛ, wɔheee amɛ kɛ nii enyɔ. Wɔkpoo amɛ yɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko mli. Wiemɔ lɛ ajie babaoo kɛji wɔle nibii ni eko yɛ ekomɛi anɔ. Wɔyɔɔ wɔyaa akɛ ni amɛba kɛ, akɛ mɛi he nɛ, amɛba ni amɛtsa nitsumɔ nɔ, ni Ga akɔ emama kpakpa ebu. Ejaakɛ bianɛ, wɔna akɛ shɔwɛ ko ko, wɔna akɛ bulɛ ko bɛ maŋ mli. Dani bulɛ aba maŋ mli, bɛ onukpai ni tsɛ ayi sa, amɛba. Eko ajie aha wɔ nɛ. Amɛba. Amɛbawa Ga kɛ wɔ Greater Accra tso mɔ eshi nɛ, ni wɔmaŋ akɔ emama kpakpa ebu. Wɔkɛ shidaa ha wɔtsɛ ni ji wɔ Akufo-Addo, ni ji wɔ president. Shidaa ji enɔ yɛ he fɛɛ ni eyɔɔ. Kɛ mɛi abɔ ni ekɛta shi ni asusu nɛkɛ wɔshidaamɔ nɛɛ, ni mɛi efee shidaamɔ nɛɛ wɔ nɛɛ. Shidaa aha lɛ. Yɛ he onukpai fɛɛ, jɔɔmɔ lɛ aba saŋŋ aha lɛ, ni ayɛ wɔ kɛ nɔ egbee. Wɔ to diko. Wɔmiiba jɔɔmɔ wɔha wɔ government ni ta nɔ nɛɛ. Yɛ he onukpai kɛ mɛi ni yɔɔ mli fɛɛ, ni maŋ afee maŋ aha wɔ. Efee mi akɛ regional minister kɛ wɔnyɛ nɛɛ ni eba ni kɛ nɔ ko amɛkpɛ wɔ sɛɛ ko. Amɛkɛ wɔ, wɔkɛ amɛ. Nyɔɔŋ jio, shwane jio, kɛ amɛtsɛ wɔ, wɔfo amɛdaaŋ. Nakai nɔŋŋ kɛ wɔtsɛ amɛ, amɛ hu amɛfo wɔdaaŋ. Eko kɛ pii wɔbaakɛɛ, wɔmiibo amɛhewalɛ yɛ kɔmi amli. Niimɛi kɛ naamɛi fɛɛ aye abua amɛ, koni nitsumɔ ni abaatsu efee nitsumɔ eha wɔ yɛ Ghana maŋtsɛ muu fɛɛ. Yoo, ni yɔɔ kɛ nu nɛ. Honorable Henry Quartey, ni ji Regional Minister kɛha Greater Accra. Ekɛɛ ebi eba nɛɛ, emli eshɛ ejogbaŋŋ. Ejaakɛ eba kɛ nine kome, tsɛmɛi hee lɛ, eji enyɔ. Etsɔ hiɛ ewie akɛ shi, ni eje shi lɛ, efee akɛ speed lɛ, efo eje lɛ naa yawa. Wɔ nyɛ yatsɔ biɛ nɔ ya. Dromɔ naa, eshi ba mli, ni ebi lɛ, ni ekɛfa lɛ. Efee yɛ hu akɛ Akwashi fɛɛ ekɛfa lɛ. Hewɔ ekɛɛ shidaa, shidaa, shidaa ji enɔ. Agbɛnɛ lɛ kulɛ, ni eba lɛ ekome. Ni eba ekɛ the mayor of the city of Accra, eba tu lɛ eha, ni dromɔ naa hu lɛ, ni Ga, emu lɛ mli akatwa. Jɛi lɛ hu lɛ, ekɛɛ shidaa ji enɔ. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ni amɛba, jeee amɛkome amɛnyiɛ, shi amɛtsɛ, ni ji Honorable Stanley Nii Adjiri Blankson, Member of Council of State, enyiɛ amɛhiɛ, ni eba, ebatu amɛ, ewo Nii Ga. Dromɔ naa, Nii Ga egbele kɔkɔ amɛ, ni emu amɛ mli jogbaŋŋ, ni emu amɛ, efee lɛ diɛŋtsɛ nɔ. Jɛi nɔ lɛ hu lɛ, ewo amɛ shi, akɛ shi ebaamu amɛ mli, ebaawa amɛ, koni gbɛ kome lɛ ni abaatsɔ nɔ, koni amɛ fɛɛ amɛtsɔ nakai gbɛ, koni Ga akɔ amɛ akɔ. Hewɔ Honorable Regional Minister, ekɛɛ Nii Ga yiwaladɔŋŋ, kɛ Akwashi fɛɛ, in fact, amɛyiwaladɔŋŋ. Nii Ga baawo eyi fioo.